Arimi ba miraa ni beri nandi kwambiriria ntuku ya ruuju ni betikiritwe gutua miraa yao. Bubu bwirikene ni bamwe ba atongeria ba arimi baba, baria bakuuga kirumi kiria kiarumanirwe bakiurwa batatue miraa gwa ntuku 7, nandi ntuku iji icirikitie kuthira naarua na kwambiriria ruuju no batue ta withire. Akiaria mutongeria wao nwe Rasta Karuiru kuuma ntere cia Athiru Gaiti augite amwe na bau bara batirathikirire ugambi bwa kurega gutua miraa kirumi gikabathingata. Kiri mucemanio juria jukwirikana ni jubangi ni abunge ba ntere iu jugutirimanithia arimi ba miraa na Rais Ruto, baugite bo ta kiama ba miraa no mwanka bakinye kenda batariria mathina jao kiri Rais. Dennis Mugendi na akurikithia. Kiri gikundi kiria kithiritwe kigitetera arimi na biashara ba miraa igitene riri, na njira kinya ya kubangania micemanio jurio jwa mairi ithatu na ingi, nakio gitongeretwe ni Rasta Karuiru Toba na bangi, baria athira ati kuuma ntuku ya kiumia arimi bambirie gutua miraa, niuntu ntuku 7 cia kirumi ikethirwa ikurika, indi ni ikumenyekane baria baunire kirikaniro kirumi kiri iguru riabo. Ari tukwenda kwira arimi betu na abui, Sunday afternoon tukethira twina mucemanio jwa Igembe region, North, Central na South, aria kianine kia Athiru Gaiti, twijite ucokeria baria bataumbire utwe miraa nkatho. Twibera ni bwea nontu bwa witikaniria na buria kiama kiaugire, na twibahakikishaira kwanjiriria Monday ibatue miraa miroti ila na ikethira irio, lakini baria bakaindire amuri baratua, mwanka thaa ii bena kirumi, na kiu baatwi tutikororia muntu uria ukwenda kwororua ariorairua na ng'ombe ciawe. Nontu kaathukirie miraa na akimenya araewa ongo either ni Somali kana i wanasiasa, kenda miraa ithuka. Itugume antu aa twarire cia mauri twi kuu Kiringo, antu betu o bamwe baria twari abo atongeria, ibaringirwe thimu i Somali, batumirwa mbeca, barerwa iberie kuthangalania mucemanio juu. Bangi batumirwa mbeca i cartel cia thirikari iria tukurwa cio, barerwa bagia kureka miraa yongererwa mbeca nontu mariitwa ja antu banene thirikarine jakathuka. Uu ntuku ya Jumapili, tukethira twina mucemanio Athiru, na kinya ukiaguthira utuite miraa ntuku ya Jumapili, utithira wina thina, kirumi ikethira ikuthira. Kwi antu bochanganya antu, bebera kirumi kiria kiarumani kia ita riraya, ka kirumi kia atura. Kirumi kiria gitirari kirumi kia atura, kiari kirumi kia ntuku 7. Kubanginwe ntundu ya gwiti gutirimana na Rais Ruto kenda kwariria miraa, gikundi giki bariugi babatiritwe igwikirwa orothene, tontu batitikiria aungumania beta baciethetie bateteria arimi na biashara. Ibamenyerua ari Sunday ethira na kirumi kiathira, atiywo mwiso o nteto. Nteto tukendelea kubwithia, twina mantu jabaingi nontu itwaberete no twithire twina maandamano, no twithire twina delegation ya wita ki president. Indi nontu itukwigua kwina ndukunduku ikua president aeta arimi na biashara, na betumira wanasiasa witana. Itukwenda gwakikishira antu betu twina point cia wita kuua, antu bara batusisa na bari o tusisa, batu itwi kiama kiria kithiatirite murimi na mubui akieke, bara bangi ni amba nontu interest cio icia kuthiatira wanasiasa na katero bara bari ja miraa. Kwou bamenye bakiotwika ti kiama ki kietwa, kiria kiongosi Karuiru na Toba, gwatuika tikio kieta kuthetera miraa, barie bakimenya yau tukaendia malalamiko ki president, na atwi tweta delegation yetu ki president, turomwire bara beire ti arimi na ti bwene miraa ni amba. Na untu bungi bari na mukana kiri akuru ba Njuri Ncheke. Kwinya akuru betu twesimite muno, yabo Njuri Ncheke, itubera itubendete muno na itubeete heshima. Lakini ankubera atiri, nontu ibaarinya ki Deputy President Gachagua, uti wocio urarungama kwaria mantu a miraa, na bakiuma na beta Gachagua ibatiite o thina imwe ai nao. Kwou kweshima ku, ibarekane na mantu a miraa, ibareke batu bathetere, nontu baremere kuthetera Miru, amwe na abunge, na ma MCA, ibaremere kuthetera miraa. Ka batwi twi abui na arimi ba miraa, tuithethe twingwa, na ndina imani Murungu o mwoyo atutethia. Gukia kwithira Njuri Ncheke riria kwina thina, itikuthiria thina, ina batu twerekerete. Njuri Ncheke ga tuburomba, tafadhali, itubwendete muno, na itwicie mantu jaja jararema ibwe tukimbilia o kietu, babu tumatukaira. Batu tweni kanya, ka tuthetere miraa. Na nkira mantili, thina iria cionthe cii miraene, niwe uciambiririe ita ria Munya. Uti muntu uticie mantili, niwe wambiririe thina iria cionthe cii miraene ita ria Munya. Kinya license niyo natwire niyo kiondone akona eka cumari ya mawe ti mwicie, imumenya muno, aitumira thaa ii thina ikuo, na thina ciathira, monthly cumari ya kwaania mucii uria ukimenya buu, reka na kuthekatheka, kuthekatheka thaa ii. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.